Аўтамабілізацыя насельніцтва ў наш час ідзе шпаркімі тэмпамі, і Брэсцкая вобласць адзін з лідараў у гэтым накірунку. Рэгіён займае другое месца ў рэспубліцы па колькасці зарэгістраваных транспартных сродкаў. Толькі за мінулы год у рэгіёне з'явілася яшчэ на 3% больш. Але ў параўнанні з 2016 годам колькасць прайшоўшых тэхнічны агляд скарацілася на 70 тысяч аўтамабіляў. Рэгулярна Дзяржаўтаінспекцыя сумесна з транспартнай інспекцыяй праводзіць дэкады тэхагляд, і вынікі не радуюць. На территории Брестской области за 2017 год выявлено порядка 50 тысяч нарушений, связанных с непройденным техосмотром. За истекший период 2018 года уже выявлено порядка 4900 нарушений. Мы пацікавіліся, а як жа самі аўтааматары ставяцца да неабходнасці праходжання тэхагляду. Это необходимо то, чтобы был исправный транспорт, чтобы не было дорожно-транспортных происшествий. Все, чтобы машина была всегда в исправном состоянии. Ну, естественно, когда после техосмотра, значит, надежно, ты уверен, что все будет нормально. На дороге, все в разной ситуации бывает. Бывает скользко, бывает, ну, мало ли, где-то тормоза не берут, одно колесо берет, два не берет. Чтобы было все в исправном состоянии. Постоянно проходим, муж за этим следит. Ну, я думаю, не знаю, так полагается. Прохожу постоянно, регулярно, можно так сказать. Ну. Но все-таки, по-моему, это цены слишком высокие на прохождение техосмотра. Адміністрацыйнае пакаранне за ўдзел у дарожным руху без тэхнічнага агляду на аўтамабіль на першы раз ад 1 до 3 базавых велічынь, паўторна да 5. Для індывідуальных прадпрымальнікаў і юрыдычных асоб за такое парушэнне прадугледжаны штраф аж да 6 базавых велічынь. З пачатку гэтага года да ўдзелу ў дарожным руху дапускаюцца аўтамабілі, якія змянілі ўладальніка і на якія яшчэ дзейнічае тэхнічны агляд. Дакументы можна перааформіць на любой станцыі тэхнічнага абслугоўвання. Каштуе гэта каля 9 рублёў. І такой магчымасцю ўжо скарысталіся каля 1500 новых уладальнікаў. Ёсць і іншыя прапановы, якія, на думку спецыялістаў Белтэхнагляду, дазволяць павысіць колькасць жадаючых прайсці тэхагляд і ў той жа час больш грунтоўна выяўляць парушальнікаў. Учитывая то, что многие автовладельцы используют транспорт сезонно, поэтому сейчас разрабатываются предложения о том, чтобы сделать уплату государственной пошлины поэтапно. И я думаю, что многие автовладельцы поехали бы на техосмотр, если была бы возможность поэтапной оплаты госпошлины. С начала года мы уже начали работать по новой программе, которая совмещена с базой МВД, и контроль за прохождением гостехосмотра возложен как на госавтоинспекцию, так и на ООО «Безопасные дороги». Планируется, что при создании этой новой базы учета гостехосмотров будет контроль осуществляться через фотофиксацию. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».